praegu või? Jah, aega sellest suurt hääl tuleb teine. Ei, hääl tuleb, jah. Aga ma ei panna tähele ka. Mis värvi ta sul oli? Must, just kui näed. Must ja solaat. No, eks kui keegi leia. Aga kui näed, eks kui näed, siis näed. Ütse, millist häält ta tegi, me teeme väljaku kõrval. Ei, no kui ta peal oli, siis ei teinud mingit häält. Noh, ikka. Mängi, et teinud ma selle. Mul on vist ka kadu. Oppa, siin on ju need piirid on, kohe näed, kui piiri peale lööd, siis pall läheb ka teist moodi. Võime mõned tergid. Mina olen palju. Aega selles mõttes, jah. Muidugi natukene liikumist. Palavust, ma pärast. Jah, aga siis. Rahulikult võtta. Väga. Kiirustada ei ole, teisele pooles ka. Pane ka. Pane ise, jah. Teil on päike vastu ka juba, jah. Kõik pehme on, aga õige oled. No õige. Kohtunikud panu positsioonis öeldise. Või statistika amet või kuidas oleks õige mööda? Marja korjame see juurest ära. Jah, naudime.
paista. Sinne puolelle. Ja pitkä. Sä teet, kun vajaa lyhyen. Se tulee niin listo. Sees. Vist oli jah? Aga see Indrek oli tööli väljas. Kas on sõnnus sulle vaba rahvus? No ütleme nii, et ikka sunniti tead. Ei olnud midagi sunniti. Pole ikka sunniti viga. Siis on vähem meid sundimata. Ma ei saanudki õlliga. Õllule jah. Ja. Siin on päris hea olla. Ei taha ka rang. Äkki peale ei paista. No nii. Thank you.
Jaanu, oi vabandust. See tuli praegu südamest. Black Sky. Täpselt Jaanu peale, jah, ja siis põrkas seda üles. Edas. On nelik. Ei ole ilus vand. Ah, on lahti. Ei ole ilus vand, kas see vahel ei ole. Täpselt löösid. See on see joone, joonele tuleb lüüa ja siin väljakul on siis palju kasu. Tommi jalt mõelda. 3-1. Kast on ju küll, ütle sen tüübi.
tasa kolm, ei. 35.
Hoppas hästi praegu. Samas koolikust, jah.
on praegu? No, edu. Mis seis on? Minu edu. Ühreku edu. 28 minuutit. Läheb jälle, no miks niimoodi? Oi. Asa. Kaks korda tühi välja. Tasa, oota. Tasa peaks. Tasa mäng. Tasa, jah. Indrek jõib. Jaa, sa raha ei pand peale. Jaa, jah. Kule, ma pean ka Aivariga mängima. Pead või? Jah. Kui ma ikka võitlesin ühe, aga siin väljakul ma pole mängin. Ma siin on kodu väljakul. Jaa. Kure, Ville vastu. Ville, et sa võitsid? Ja mis te ole? Indrek rühib päris sinna. Kui võidad ära? Jah. Aivar, sa oled üldse kedagi võitnud? Jah, seda. See oli Ahto või? Ahtot võitnud. Siis sa enam alla ei lange. Aga ma äkki ma võidan Ahtot, siis langes. Aga nüüd talle nüüd siin tead segage keskendunud praegu. Ma mõtlesin, et kui teil mäng kiiresti läbi saanud, et oleks kõik paari mängis. No mine kuu peale. Teil läheb pikalt. Mina küll ei mängi. Sina oleks olnud. Aga võib teise vahedus. Jäänu tulnud. Sees oli. Sees, jah. Nüüd tuli, ma ei saanud rüüa. Pettis ära õikas, või palju läheb. No nüüd on välja. Natuke näeb, jah. No, 10 senti. Osa viisti. Ta tahab üle lüüa 10-8. Üle lüüma. Tema Indreku taktika on üle lüüa.
Mis asi sul siin piiksuga? See lamp... Või seda jah. Nii kui sa jalaga paned, nii teeb püüüüü. Mulle ei pärast midagi piiksub siin metsas. Aga see ongi, mut tuleb, püüdistab, siis paned püüüüü. Töötab siis ka, jah? Ma arvan, et töötab. Näed, kui siin on, ma pean veel neid ostma. Maa on väike, kus raadius, kus ta töötab. Püdistad siis, hoiatab mutti, et siis nüüd on. Vips oli. Jah. Oli vist vips, jah. Vips oli. Oli nii ome. Oli vips, oli vips. Vips ja vips. Net. Ingliske. Net first. Palve. Ei ole. Ei ole. Sinna kus sealt kust meelest. Siis ma kogu nimelt löödi, kõrre. Võtan, ma saan servida. Oi, segi läks, siis ma servin lõpuni. Nii selik. Aga mis siis juhtub, kui ta ära võtab ja nimelt teeb, kui ta oi, sorry, kõrre. Mul läks kogemata. Võetakse punti ära, ostad, et kui ta ära. Teine hakkab üldse servima, ma sain aru. Jah, aga kui vahvad näevad, no jah, kui vahvad näevad, ta määrad, ma ütlen, ma olen nii. Vahvad jääb väga. Nii. Aga kui ta selle jooksul ei ütle, siis on kõik hästi. Et mängib, võtab vastu ja siis servi saabki servi omana. Aga niimoodi, et kui sa oled löönud ära tegelikult servi, võrku. No mida seal valesti avastada on? Ei, servi, no kui vales järgul servi. Teise inimese kord oli servi. Paarist mängis oli teise inimese kord servi. Ja põhiline on see, et mängitakse siis kuni lõppe, kui on poolte vaatud vale, siis kohe korrigeeritakse. Servi on ka kohe korrigeeritakse üksik mängis. Aga keim on lõpuni mängitud. See järjekord, mis siis läheb, et mis on nii suur. Tagasi lõtsin.
See riski sampust ei joo. Ja nagu nii ei joo. Nagu on, vahest joon siis kui riski. Jälle oli vist võrk. Oli vist, jah. Ja siis kui välja ka tuleb muidugi. Ega alati ei tule. Aga lähed. Läksime kokku, et kuu 80 aga üle näinud. Kuulsid Indreku taktikat, jah, et sa ei sai lahku siit elusana. Joo, vett. Jah. Indrek avalikustas taktikat. Jah. Ja mul lihtsalt meeldib mängida. See on nüüd hea mäng, siis on mul, ma olin kauem ka mängida. Tulemus ei ole. Tulemus on egole muidugi tähtis, aga ja küll see selleks. Ma ei tea, asu, jah, okei, see ei suhtu. See joon pael on siis puhta vale koha peal, sa ei saa, kui see panna teise kohta. Ah, ei ole näinud. Jah. Nüüd ole saan ka kuidagi. Tulemus näitab lihtsalt seda, sellega sa enam vähem võrdväärselt mängid. Ma ei mängi kellegi. Kuule. Aga noh, peasid mängida saa. Võrviis. Indrek, kui ma mängisin kulle, ei olnud väga uud. 3, 4, 6, 4. Tähdeks nagu siukest mängu lusti ei saa olla. Eelmine aasta sain sulgest ka sama ära, aga talle ei jäksinud paremini. Kolmes nüüd jäi, aga ma ütlen, et ei saa saa mängu lusti olla, kui sul kogu aeg oma pallingul topelt vead kogu aeg tuleb. No see võtab nagu, ei ole nagu nii hea. Kui üle saad, siis on parem. Nii asi, mis mul võtab ära, on jääd kogu aeg vastase kõrve alla. Ai, läheb! Auk! Üks mõte on, et võiks nii palju matche korraldada, kuni mõlemad vastased on oma mängiga rahul. Seda ei juhtu iial. Olene vastastest, jah. Minu kui nulliga ära saad, no siis ei ole midagi juba. Seal võiks olla mängiga rahul. Nüüd hakkavad välja kutsu. Thank you.
poole. Kõtsin alu saab, mis on kehemuses paikas. No ikka puhtalt silma paikas. Ja kaegu see päike ei saa nii väga ikka. Ega ta on nii üleval, mis kui seda kõik. See on puhul. Ma olen seal veel siis servides. No, sa oled lihtsalt päikse käes, oled sinu, et nagu natuke vajus. Servida on, jah. See ikka mõju. Võtsin ühe palli pingi jalt. Vaata, et sama firma palli. On küll, jah. Aa, ma mõtlesin, see oli ka meie palli. Ei, selle ma võtsin ära seal. No võta, võta üks see. Üle jaa. Hästi paned. Aa, läksin. Eedi pallidega keegi teine ei mängi. Minu on hea tunda. Ei, ma ei tea, see on neli tükki. Anna viies ka siis. Kustilt on üles. Ei, pingi all oli, ma mõtlesin meie olnud. Alustasime neljaga. No nii. Kustilt tuli välja. See on oskus. Paljon tada palle mängu jooksa. Oskus. Teil on naiste mäng. Oma servi kätte ei saa. Tunnistage üle. 0-15. Ei, no. Läheb kohe välja. Kurat, tuli! Keegi oma see keimi kätte ei saa. Kõrat, seda ma küll ennustada ei ole. Sa hakkad lööma juba hirma, ei tea, kuhu sa põrkad. See loogikat on. Ilreku kodu väljaga. Kodu väljaga, jääb keila joastaks. Ilmas oled kuhu ainsama jäänud selle nõrgemasse lukki. No ma arvan jah, mis kõik kähe saanud on. Teised on ikka siin midagi võitnud. Thank you.
keskel või täpselt samamoodi, kurat. Täitsa vaatasin, et see läheb võrdsime palju. Õtti tuli üle, aga ma ei tüüdi täna. Elena tuli tulema sellest tegemist tegemist ette. Ma ei näha. Kuule. Laupäeva õhtul, sa tahad noor tõruk, tuleks sul pühapäeva hommikul. Midagi tegema tuleks. Aja, aja. Laupäev peale laupäeva. Asi on meil selles, et Kalle lubas nagu hausinda ka. Kõige kõige selle pikema mängib. Kõige väike piib on. Ja palasid väike kombed kaasa. Aga te võite sportlik ala. Võite kõppa ette. No, ta ei saa ju öelda, et meil ei ole sportlik mäng. Väga sportlik. Ise veel tunnistaja ole. Mina kunagi mängisin ebasportlikult, nii et keegi ei saa nõrgemad vastu. Kolmis.
viga oli see, et võrgu alla läks liiga kaugele. Ja jädade algus. 3-4 vä? Isegi nii, et ma olin umbes 4 või 5 mõni veel. Ma pidin siis meelega lööma autust. Ma vaata jälle, noh. Vaata ise, mina vaatan. Oota, aga kelle käes siis rekord on? No, meie käes. Paaris mängisega. Kohtu. Paaris on eraldi arv. 3 minutit. Kaks minutit. On reeglist. Sealt tuleb just eriti. Kohe taha. Aga teile nüüd tutub Kalmeri välja. Väike võimalus. Aivar võitis ka Kalmeri vastu, tehti ära nii. Nii on, et täitsa või. Mängiski siis seda metruse mängu. Metruse setti ma mängisin Ilmar ja Rino. Ühte. Mitte teist? Teist setti. Teist setti, jah. Aga sa said seal ikka punkte, sa mängisid kurat üle ja me ei saa, noh, sealt tuli, ikka tulid need punktid. Esimene set ei olnud, et see oli täitsa, noh, meil olid omad väiksed võimalused. Aga ma ei saa paha. Sul oli emast palju, nii aru ei saa. Viiris on see, jälge jõu. Minu ennustus on täitsa vale. No aga te olete avatud teise seti ennustus. Ja teie set oli 6-3 vist olema. Jah, 6-3 Aivarile. Läheks seegi pihti. Ma oleks ka asi. Teeb, jah.
kahe nädala tagune Indrek. Kohe parem, võit tule. Nii. Valmis või? Räägin, võit tule. Soe vesi saada. Ei ole, no tule, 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 tule alla. Mina tead, ei ma ei saa. Tule, tule, kohe hakkab parem, noh. Ma ei tea. Keegi ütleks, et nüüd sa pead sauna minema. Neili, siis ma läks kallale vist. Püsta läks. Kuradi moodi ma ei saa teid üle. Kurat ei julge joosta ka, et saab pidama, et sa oled orad otsad. Mõned hullud on jooksnud, jah? Sinna aja otsa. Vaidol polnud vajadus, kui ta võidab nulliga tõttu, ta jooksnud. Kuraadi! Yeah.
Indrek on hea korvi. Võib isegi teise kohaga rastu. Mis seid? Võitja läheb esimesse. Läheb esimesse gruppi ja kaotaja läheb teise. Ja niimoodi, et vastane valib eelmise aasta reitingu põhjal. Vaja nõrgemaid. Mõne kaks välja. Kaidu ja mida. Indrek on ja Rainer on ja Rainer on minu hüva. Mitte kõige tulevad. Siis on... Hästi ei. Kurat sai kõtta. Siis on veel. Veel on üks kelle käest. Tänane päevad kõik laupäev. Ja kui vihma sajad, siis pühad. Pühad on varema hästi ilma, et laupäev on praegu. 19. Ma ei tea. Mis sa ei tea? Mina teha. Mulle ei ole midagi ühest. Aga sa ütle ise. Jaa. 19 ja 20 on siin, et kui on liike päev. No mul on juba ära tellitud ja etteks rahvas olnud. Palju? Kahest väljakust eelmine aasta jäid paljust tulema. See on nõrgem osa. Ma ei tea paljus, mis seal tuleb. Sorry. No nii peabki. Mu ennustus hakkab nagu... Ole vait oma ennustus hakkab. Soiutsus. Ei tohi suitsu tegema minna. See oli eelmine esimese seti alguse viga. Laseks siia vettu, tõmbaks. See solmab nii jubeda.
See on kõvasti pehmelt. Tõmba korra selle harjani. Tehniline taimaut, jah. Et mind rivist välja lüüa. Külma vetta lasta, siit soe läheb, jah. Soe läheb peale. Seal pool ei ole, seal ei, on siin on väga hea, siin on väga optiime. Aga siin on pool on teise. Tõmban siis igava siit ka juba üle, siis sillime lased vette. See pole otsa poolt ka vähem. Tõmba mul see välja. Ma teed suit. Siis sul veab ju, kuidas suitku läheb. Miks see? Vastu pidi, see annab talle üks jõudu. No ei annud eelmine, see kui ta ei tähe. Et muidu oleks sulle mini saanud.
Põrgu äärde rivistuda. No, rivistu. On paan ise. Pane ise oma. Keera otsa, et siin on veel mõned algus. Ma ütlen, ausalt hakkab palju parem, kui ma olen ära lasin. Kohe teine. Teine tunne kohe. Jah. Vastastan teise poole ka. Siia tegelikult võib-olla natuke tõmse, tagumine on täitsa okei tegelikult. Tagumine on jah seal, aga siia võib panna küll. Suuri taga ka korra. Äkki on seeni. Kes toob taikaks? Moodi, ma tulen. Natuke enegi ka. Tennise mängus. Jäin õhtu, ei ma jäin tõrgi joodis, et ma olen imel, siis tõrgi õhtus. Aia polegi lööd. Olen natuke vähem. Kähku mängima hakkama, muidu kuivab ära. See tuleb kiiremini kasvu. Tule kurtsu, tule siin. Valla vees, suuremat kurtsu. No nii, aitab küll. Nii, enam. See on natukene jälle üks. Aga päis. Laata veel vett. Tõuse see tennise. Pinksi särkub parem. Noh, ei taha rahida. Ei taha rahida. Noh, me läheb vajale. Ma teed, see teine on ka piiksis. Piiksis. Noh, on seis meeles. Ta mine sinna. Ma olin siis seal. 3-0. Ta mina olen seal võtta. Aa, jaa, korre. Väikse poole. Ma tuleks nüüd siia, jah. 3-0, jah. Jumala hea, ma juhu.
Kasale. No peab ettevaatlik olema, jah, see on niisugune tera koht. Ütleme, ega palju ei olegi vaja. Nulliga ja teine. Liiga palju sisse ei tõmba. No ma ei tea. Neli, jah? Tasa või? Tasa on viis. Tasa. Vett tuleb üle. Ei tule. Tuleb tagasi.
välja. Kõik, ma üldse ennustada. Aga ma olen tegelikult. Täiesti mõõ. See ei ole su kõige tugev on kõik. Ei ole, jah. No. Mängimine ka pole, ennustamine ka pole, mis siis jääb. Oi, ei pea tööd tegema. Vai siin teie mängu. Ka töö tegema. Jah. Vai siin teie mängu. Ja me töö tegema ka tõrga. Jah. Ei olnud, jälg on mine vaata. Jälg on näha siit. On, jah. Kolm tükk, nii, 0-3. Nüüd hakkab juba alla tulla. Päris kiiresti. Viis-kolm. Ära seleta nii palju, sul palu. Kuula sind ja peas mängima. Okei, ma läksin. Jah, mine tööle. Mine teini raha. Ei.
kolm aastat. Õnneks, jah. No ega nad tahavad ka siis ootamaid tingimusi, tead niiskemat ja soojemat, et meil siin ei ole väga midagi teha. Oli jah. Oli täitsa rindel, et tuleb sisse. Ja ma vaatan, et äkki läheb. Oi, oi. Palju jälle! Jaaks! Ei üldi, aga! Oleks ka! Kolm, jah? Jah. Oh. Ei saa seda enda servi kohe mitte kuidagi. Palju vä? Läks päris ilusti. Kui neli, jah?
väljas, jah. Kuradi vassa, ma seisan.
maanantaisin. Thank you.
väljakkele, no. Ei saa. Nii, palju siis nüüd on? Neli. Ei tea, ei saa nüüd üldse midagi. Ta oli esimest tegid, et nii palju ikka vigu, et tuli nagu rohkem kantsa, aga nüüd kuidagi, ma mängin ise nii palju kõrge. Ei saa aru. Ich bin nicht so ein Fan.